Lebih baik menerobos hujan daripada harus berteduh di tempat yang salah. Lebih baik lelah menunggu orang yang benar daripada lelah hidup bersama orang yang salah. Semua orang bisa hadir karena kelebihanmu, namun tidak semua orang mampu bertahan karena kekuranganmu. Menunggu seseorang yang benar memang butuh kesabaran, tetapi hasilnya akan lebih memuaskan.